Hia chu lunglut tah in ngai ding o. Jala chu pung 6 ma i kipat, pung 6 minute 10 a i kipat, pung 6 minute 10 hin dia i kipat nung. Tuni la hi pung 6 makhai kipat kit ngai ta. Jing ni la le pung 7 a kipat kit. Ai ta kitu tu tu diu hin. Ipi jong le Pathen in lungset in gel le ngaito khal lam pia Pathen in speaker pau jong amangcha in, chule kikhom mipi ho, lamkai ho, pungpa ho jong amangchan Pathen lungset in program ho jong tuni nikho chan, nikho ani channa ho jong kimangcha khom thei ding, chai thei ding, damna Pathen peh jiuvin avel in Pathen thangvah in hen. Kei hi avangse kahi, avangpha kahi. Kamel hi midang in koi koi toh kilosah u hitam. Ihoukhel atam ji. Chandel a hin ana nupi khat in ajipa ahisah. Bazar lai a kou kitin in kou. Kei jong dimsa le la kadalhah mang jeng le. Hung he jeng in kanung langa kabil an he. Kei jong kakinung he le ama jong akinmang ding chan. Ahile, ipi ti ham kanung lang kamalang ikilopi atam in. Chasa le ini va te sipi khat in atupa ahisah in. Nehthei tamtah achohpi. Hepi kakipah e, chitang e kati le. Ai ti kikihou lou laiya namo si lou go nang kati. Yo kan masi lou mo si tam kati le. Nau deu chu kidam ahi na kati. Ahile deu chung le kithei phalou. Ahile kathei be nasi mi seipa chu kom kaya kahe kati. Kati ni lui khulal nei lou mo kati. Kahi hi kati le boi anu na lou thi ti. Kei ti le katupa kaisah in nati. Kei jong chun, kapai, katin chapai, kavui kang lo kang chanin. Khuti le ni a thio chi la pi chi ding. Chun, hepi, natupa toh kiloi jing e thei la nei chohpi kakipah e, Pathen phattheina boh hen, ta kang kei hung lo ahi ta. Thinglhang lang ahin mun khat na hin thusei kathina ahin, kaloipa khat toh. Lampia kahung vah ahin le, nungah khat in nuisat, nuisat, nuisat. Kalunghang behseh, ahin ve kaya ni nuisat han ve. Ahile ama jong, kanuijat na hi dang ahipoi e. Kakhova mingol pa tani kini. Kei chu le kalunghang kei. Mingol tong kikilou intin. Thingnoi mi tong kikilou intin. Kilo pio vai tama tame. Seiu seia tai. Chai pi jong le, Paul in. Choi a jong genthei kithu hin. Sape hon mun khat na thingnoi mi sa ja a eimet uva. Alim a kilou mong mong e ti. Namin hi, nei u sei hi, namin hi, na ime ti. Ahile, kai ka no ka vetsah le. Amaho langa min alim akoi ho ta kitoh talou na. Min ta kitoh talou. Hiche phat na chu na in lha ro hi ma. Hia hi Paul in Philippi mite koma hin. Nangho dinga hi tahsan nei jeng seh hilouvin, gentheina kiti jong hi lungsetna thilpeh a nakipe u ahi ti hi. Hia hi chena mun tin gam tin a hi gentheina ho jong hi lungsetna thilpeh a kikilah a, Pathen kithangvah ahi nahi. Hichun tuchung jong hi igam u hi chuti tah a anom tah tah jong hi nailou ahi. Ahijongle, a Pathen thu jal a chu, hiti ho jouse hi genthei thu ding jongle, ta, thu ngam cha hiuva ta hi, kikalsong ji ji hi bou ahi. Hichun Pathen in, Athua ichan chan eipui nalai uve jong Pathen thangvah in hen lang. Pathen thu lama hung lut kit tautin. Tuni a hi ichan in sei diu a kasei thei tapoi. Tuni a hung sot thim mai thei ahin. Aimo hung mai thei ahin. Imu suna lou dingin nalungthim uva tao jing un lang. Masang lai in chun Pathen thusei ho chun, houin a aimo ho hi thilha hon ahin avetpi ahi. Ahi a chu imu ahi. Ineo lai a inun ihi avet lai le imi sut a lut a ta. Iti nom vale. Hia chu ilungsung uva hi Pathen thu ngaisahna lungkot hon jing ding u ahi. Pathen thusei kithopi kiti hi thungai ahi. Hia chu nangho jong lunglut tah a nangai diu, lunglut tah a nangai uva le chomcha kasei ding. Mavang a pot toh imu toh la sot tai sin kasei khua mai thei. Pathen thu lama lut tautin Bible chang simdoh ding uvin. Hebrew mite henga lekhathot bung 10, chang 32 a kipat in 39 chan sim ute. Hebrew mite henga lekhathot bung 10, chang 32 a kipat in 39 chan. Bible choi lou hon lunglut tah in nangai uvin lang, kipalam tah in nangai uvin lang. Achoi hon, nakiphodoh soh kei uvin lang. Sim taute. Ahivangin nanghon masanga khovah namu nung uva, hesoh genthei thoh hahsa nathoh lai u chu geldoh jing un. Langkhat a houset le hesoh genthei thoh a vetsah a naum u ahin. Alangkhat a chutobang thoh ho nathoh u jiu ahi. Ajeh chu nanghon akihen ho jong nana khuto uvin. Chule kamchanga phajo le ahimati chana um jing gong nanei u chu nahe uvin. Nanei u kichompi chu kipah tah in nana thoh jing tauvin ahi. Hiche a chun chonphat man lentah nei dinga nahahkat nau chu pailha hihel un. Ajeh ham itile nanghon thutep chu nasan theina diuva, Pathen lungdeilam nabol uva, pontho tah a nathoh hat diu angaije. Ajeh ham itile chomkhat joule ahung ding chu hung ding ahi. Hung geisang lou ding ahi. Kamichonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi. Chule anungchon vang le achunga kalunglhai lou ding ahi, ati. Ahin eiho vang manthahna lama nungchon ho lah a mi hipouvin, Lhagao huhhinga umna dinga tahsan ho lah a joh ihiuve. Hebrew mama. Bung 12 chang 14, 15. Kan sim kit ute. Mi jouse toh kichamdel a umna le themna lam chu del un. Hiche themna tailou chu koiman Pakai chu amu lou ding ahi. Kihong pha uvin, ajole mi khat tou Pathen lungset lhinglel um khantin, thil kha jong hung dondoh in, sumo uvin atin, tamtah subuh in um geh in ti. Pathen thutheng isimdoh nau, Pathen in boncha diuvin phatthei eiboh peh tahen. Pa henga panpina thum u hite. Lei le vana um keiho jouse ngailou va ka Pau theng ka Pathen. Pakai, nalungsetna mei kachang uvin. Tuni jan Phat pha phat hoi mu kit thei dinga damna pha neipeh uva. Vannoi leiset mi tamtah na mu jou lou. Chan loupi tah, chan phatah nei chansah jal in kakipah un, hallelujah. Tin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Vo Pakai. Leiset mihem hina a, thimna chihna seidoh ding imacha aumpoi. Nangin kalei kakam tia hon mangcha kit jong. Nathu hi agilin asangin aloupin. Mihem hon ahi ding bangin kahilchen jou pouve Pakai. Hijeh chun kahilchen jou lou ho, lungthim lhagao a nangin neihilchen kit joh diu nakoma kathum in ahi. Pakai, phat pha phat hoi neipeh uvin. Vannoi leiset mi tamtah kangaito teng, vannoi malama, kalama ogin akija jingin, genthei hahsatna, lupna olna mi soh talou, gentheina, hisuna hiluna tijatna, amgam adim gam tauve. Hijongle Pakai nangin nachate naphattheina neichansah uvin. Tuni jan a thu loupi tah ho hi seikhom ding damna pha neipeh kit nalai un. Kakipah un, hallelujah, tin namin theng kathangvah uvin ahi. He Pa, phat chomcha jongle nathu a kahung kimanchah nadiuva nangin abul a pat ajo chan geiyin kalungthim sung cheh uva nagao khat tah neiumpi jing uvin tin. Chonset thina kathemo laitah u, thisan mantam tah in atoh uva, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Pathen thu theng asimdoh nauva chun, Paul in alhangpi in Hebrew mite lekhathot hi asun hi akihol mon ahivangin, theologian tamtah het dungjuiyin Paul in Hebrew miho, Gentile miho hitalouvin, Hebrew miho a dingin asun. Hebrew miho a dinga Pathen thu asun vangin chun, atahsan miho a ding. Tunia nang le kei jong hi Christa jal a tahsan ahile Hebrew mi ahi. Ajeh chu Christa jal a tahsan anei, Christa jal a anungjui ihi jeh uvin chun, hiche tahsanna le hinna pa chun Israel nam mi le Hebrew mi chu eisim u ahi. Hebrew mi hi aledoh ding dan chu Pathen mite tina. Eiho jong Pathen mite ihiuvin, Pathen a dinga um ihiuvin, Pathen in acha hina a eikouna u hi gentheina hahsatna tamtah ithoh tauve te. Masanga nanghon napengthah til uva, genthei hahsatna tamtah nana thoh uva, agenthei ho jong, akisugenthei ho jong, aboi ho jong, nana khut uva nana jan uva ahitai ti le. Hiche genthei hahsatna tamtah ijen nau hi Pathen a dinga tohman sang ding tamtah inei tauvin ahi. Imalam uva hin ithi chan gei uva, ahilouva ahile lampi lung keiya Pathen in eiho atep chan geiya tahsanna nakibulphu a nalhutna, hichea chu nathipeh ahile tohman lentah nanei jin ahi. Hichepa chu lhaso hel in ati ne. Hitobang lhaso lou dinga chu nang le ken jong itahsan nau, ijungkho uva, ikibulphu u ahi. Miten Pathen ahol uva ahile hin, agam le chonphatna ahol masat ahi. Eiho vang hin agam le chonphatna ahol masat jeh uvin, adang chengse hi ol a kipe ahi. Miten ponsil neh le don kiti Pathen in abana an koi dinga ngaito ngai ahi. Agam le achonphatna. Na lungthim pumpi hi Pathen gam in anu hinam? Pathen gam a um ahinam? Achonphatna um ahinam? Hiche chu Pathen in eikounauva isan diu, i Christian hinkho uva dinga jong ichepi diuva, aloupi pen le ilah diuva athupi pen a kikoi ahi. Korea te hin Pathen Billy Graham a kona kisan in chun agam sung uva hin nasatah in Christian sugentheina tamtah ana um in. Amaho hin Prayer Mount kiti khat anei uvin. Hiche taona mol a chu atahsan ho hin ni 10, ni 30, ni 40 chan an ngol uva taona aman uve. Athim lou le vang chu kivui jeng uve. Athum u chu ipi ham? Pakai, kagam leiset, kagam government u, kamite ho hi nangma thu hihen, nangma tahsan a um hihen. Hichun Pathen in Korea te hi asum value hi eiho India sanga neo a neo vangin ahaosa uvin ahi. Sapte pa chun, "But seek first the kingdom of God and righteousness, and all things shall be added to you." Masatah in gam le chonphatna hol masa ve. Chuti ma dang chang sung na kipe ve ding. Ode, na kipe ve ding. Plus kibol ding. Eiho chu adang chang si kipe masa hen lang. Ti le gam le chonphatna kihol le ti hi. Chulou hi. Hia chu Korea ten dia hi Pathen ana tahsan vang a hao hi. Hichun amaho langa hi ahaosa thei uve. Masang in chun aneo pen a sei dinga toothbrush ho na. Khatvei nivei lou vai la pai mang. Eiho langa hoi lang khatvei nivei le sei uvam. Muiching chung jong le kinoh nalai chu. Akung seh seh jong le kinoh nalai. Isutoh mo le iha ni thi kit ni. Hiche pi chu Korea gam a khatvei nivei ano va pai mang ho khu. Ka kilo kho ben lang lang kisu le. Kihou le le uvin ahi. Pathen phatna hi agam le chonphatna hol masa uvin ahi. Hichun leiset gou hi Pathen gou a simdoh chu. Hilai a chonphat man lentah nei dinga na kan nau chu pai le hi luvin. Ajeh inem itile ahung ding chu hung vah jeh ding. Hung kei sang lou ding ahi. Ka michonpha vang chu, ka tahsan ka chate chu, anungchon vang le chunga ka lunglhai lou ding ahi. Nungchon kiti chu lunglhaina ahipon ahi. Lungsunga chun vana Pakai Jesun, Pakai, ka gache a, ka pa ka gavui ding. Tengle nangma nanung hin jui kit nange, ti pa koma chun. Koi jongle nang kon tuta, lunglam dia chu Pathen gam a dinga ven ahipoi. Pathen a dinga kisalal ta, Pathen a dinga kipelou ta. Nunglam ngaina hinkho kimang kit nalai ding ti chu hithei lou ahi. Ka loipa khat hi, kei toh BTS class khat kahi hon in, akhomin vang seidoh da tan katin. Assam lang gam ahi. Yo, kisei le he mi ne te. Kiseidoh le he ti ne. Ama hi mi pengthah lou ahi. Loinu vang mi pengthah ahi. Ahile, ka kimuto lou nan kum 10 lhing ta chu. Ahile ka hung lhun a hi ka kimuto na hi ha. Gamla tah kona hung a, ka gam i chip ding, ka gam i chip ding. Hi ni hi nga na gam i chip ding. Ana chu, aloinu hi ha. Ko nan gui pion ka tin nau na pamin lang. Tengle, vaikun na taona na manpi lhon in katin, vaikun lhon na nati. Ka kipah dan chu o, ka loipa hi, lhagao mi tah khat. I in neipi, akimun kipah behseh jeng e. Ahile ama hin, nao apam pam le, achapa chun INT akhum ta. Hiche pa nin chun, a jong na behseh jeng in. Nanao kya re? Mipa ho hi alung u ahan le, nanao, alung u adam le kanao. Ahile chapu nin chun, nanao na do la phelep ta khat bi kin la la. Avon in kikhel a kong doh hon ta chu. Kalunghang behseh jeng in lampi ahin. Tujingkah la hi, ipi dinga nang le nang kivo nahi ham? Loi kivo dem. Loi kivo chu mi. Pastor pa na go mana hi nangni hi. Pum ni hi talou a, pum khat nahi lou tai ti lou ham? Pale pum thum nahi lou ham? Chu kasei ngai lou jeh u be. Tate, tate. Namchan kave le Pathen thu kasei nom te. Nasei nom lou lai lai kin sei ta tang. Kong kilhon hon. Chule mun khat a hi thu kasei hon le. Ama phat man ta chu. Ahile cha hi. Pulpit jong hi cho tabang hilou. Aya, atutung pa na. Cho tabang. Ahivang a chong thupi nalai. Sese, khum to khum hi chu. Khum hi anoi langa khu khat kibol kit na. Ai kilom dot dot ni chu. Mapa jong hi. Ama pengthah lou be uva. Kiging jing in amu ven ti thu asei nalai hi. Ama le kiging nailou. Ahivang a kiging jing in thu asei. Tua ho, apa hong bol ro ji le, abi la hi. La chu, pulpit chu mi. Thi a kihe ni ana. Thi khao chu ma hu na ta chu. La ro thei ta lou na. La ro thei pa ta hot tu bol le le le. Khao ro thei ta chu. Khao ro pa na chu a keu tu pha ta la. Pha na ki le pha ta chu. Ki le ma la ma ya ke na hi. Nupi to ho khat na lu tho pi. Kami na si ka pa so pu bol la kha. Pastor pa chun, kiging jing mi kati lou ham? Thupi chu kana kit nalai chu. Jing lai. Kei jong lhagao lam in kalhasam tabou le, tuni lai sing katin, Sunday ni ta. Sunday ni jingkah pat nilhah a kiging bou nang sei ta. Nang in bon sei kom tong a ipi khom. Min na thusei ngai nom a. Ahile, cha hi. Kila hi, houin kai dinga kahung hon le. Lampi dunga hi, kakoma hi, ya lha pi chu, sei thei ngai kimu kachan ding u chu na. Achi ti nui ja. Houin kong lhon na hi, nui ja behseh a, kot punga kachal pa khe. Achal pa ta kha ja nui ja che he chu. Ana langa Pathen thusei pa chu. Mi kihou langa, kum pa ho loi, dang dang langa kitoh ding seh na. Malai a um ta chu. A chu thusei le. Ko bi ja mu ko ko le nui le le chu. Nang ja sei le ma te le na. Nang ja le nai le ma te le. Ko bi ja mu ko ko le nui le le. Ke ko lung do ta chu. Loi pa hi le. Sikhi va pa me. Ta te nai ka ta ka ta pi pi vai va ki loi lu chu. Kha na hi, ma jong khat ve het khat na. Ha, niang u chu na. Ha, ki ka ki ti la la cha na chu lo. Na na, ha. Pai le ti le la nga. Pai le le ti la nga. Alungdon mana sa kha wa kipu. Hiche chu ipi kasei na ham. Nunglam ngai kiti hi kipelna ahi. Anunglam amalam chu Amalam bou gel hen lang, anung lam chu ngaito da le. Hiche va chu chan gei chu sum le ja tho lou ding ahi. Hichun Bible in jong, koi jongle chonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi, ati ta chu na. Atahsan kiti chun malam no jing ahive. Nunglam ngai kit talou ahive. Atahsanna chu kho ahive. Nungchon kit talou ahive. Hia chu nunglam ngai talou ahi. Nunglam ngai lou hela hinkho aman jeh na chu. Amaho chun atup chu amolso ahi. Amavang nunglam ngai ho chun jachatna toh diu ahi. Jachatna ding nalai diu ahi. Hichun gentheina hahsatna thoh ding kiti hi, ithoh diu atam atam ahi. Thohhah kiti hi lolhinna ahi. Thohhah kiti hi aga neh ding ahi. Keiho langa hin, gollhang khat hi class 10 kum 8 fail. Kum 7 ahung fail kum a hi, apa hi lunghang behseh a. Tu chunga vang hi nahung pass lou va ahile, hepa jong nati tahih in. Akum 8 lai jong chu, a result ahung bol la, ahung a phat na fail thotho. Ahung fail phat na hi, apa hin, tu chunga hi nahung pass nai mo, tile, ka fail ti bahai. Ajeh chu, hepa nati, nati a chu na. Bahai, ti a chu. Ahivangin kho asa poi ka sopite ho. Chupa toh vang ka pachat ding mi umlou. Akum 9 na vang pass ta, ka first division a hung ta. Class 10 subject jouse tabon a by heart. Ahivanga BA chai phat na service le doh ta. Apa toh bul khe doh ta chu. Ahivangin tuition abol in. Tulai mi tuition a mi 10 10 ding lang lang, sa 10 10 ding lang mu ahi na. Oja pang sanga mi tuition a ai mu na sum ahol e. Athohhat, mi hon service ban mu lou ati vang va, aneh thotho chu. Ulsa lou a kaneh ha chu man na. Kei a hi thing hi ati chu. Hichan gei a hi thohhat. Hia chu thohhat kiti hi. Aga jong kiti, Job thohhat jong hi uvin. Abraham thohhat jong hi uvin. Jesu Christa thohhat jong hi uvin. Jesu Christa thim le hi a, nang le kei chonset a pomang ahi. Ichan gei a loupi ahitai. Ichan gei a mi vangpha hitauvem. Hallelujah. Hia chu Pathen mi ngailutna hi asang mong mong in ahi. Nang le ken tunia itahsan hi, ama kichai dingin genthei a tonsot a thipi ding kapoi hite. Leiset a genthei piu toh kimalin, chunglam a ile teitei ding uvin thopi u hite ti hi le. Paul in amo thohgim jong kahipoi na. Amo lhei jong kahipoi. A-o hop lai sum jong kahipoi. Atahta kachup ahi ti chu na. Hiche bang bang a eiho jong hin atahpa isuh u ngai hi. Hiche atahpa chupdoh theina chu, nang le ken nung le ichan chan loupi nei ding, aga loupi tah, lungmon um tah ichan nei dinga kigong ahi nahi. Hichun kitahna ngai in ahi. Nunga gollhang ho, nang le kitahna ngai in ahi. Tunin minu mipa te thu tamtah seipeh uvin. Khangdong te ho thu jong seipeh uvin. Nunga gollhang kiti teng le, atamjo hi mi vel a kidei kingai ding ti sese suli gel in ahi uvin. Hiche ahipon e. Amavang chu dei ding pha nei teng le Pathen a phaten kilhan uvin lang taona mang uvin. Kei nunga 33 lang kanei lou vang ahi. Kei nunga hel chu ama gom ahi. Kakimuto. Kalungthim a tohkhompi thei dinga kangaito khat kamu a jongle, Boinu, nang hi Christa jal a thohkhompi ding kadei lhon e. Nanu napa koma hin sei in lang, nang jong hung kigel in lang, nin hesah kit in. Ka lim neo jai lei lou ho chun ahi thei e. Min, ka lim neo jai chu ina dei lou tam ahi chu. Ka sung he ti chu. Nungah khat bih ding chu ka sung mong mong he. Thi u pa nai si chu. Kei pi ka lot ma nang. Na ding sun lal mel pu jong le. Gal hat te ding a lal le hu. 32 na nu hi. Ka pu te. Ka jon ding a lom ta. Maicham mai ta ka sim ma, anu apa jong. Ye lam. Hata hata ni yo ni hesa pe pe. Kei. Chi yo va hapta khat yo va golang khat a chi ki. Ama ra cha na nom ta. Ei chi chong lo. Numei hi anu kha kha ra ni. Gam hi ama sa sa va numei anu kha kha chan. Ai le. Lha khat lha ni lhung ta i don lou ta lou. Pana phone ka bol a ipi ta. Tu chana ima cha ni sa lou ta mo. He o ha sa ka sa va le. An ti pana. O ti te ha ti sei ti ta sei ta. Ka ti china. Ti sa sa ding hi. Ka ti. Ha sa na sa le kei ka le thei poi ka ti. Pasang lai chun ka gol he ti lai chu nunga ki he jong la bu ka ren. Pa ki si dim se na. Ki la jong dim se. Ani na jong na. MB na mu mu le reply ne ni bol in. Na la na le hi. Bul la ma chi ti jong. Bul lang ki khel loi cha bul lang ahi. Boinu. Keima khel a hiche letter kan so thei jin Pathen ka thangvah e. Anoi langa isim a ahile, koima chu koma seidoh in. Anoi langa koma seidoh in. Achung langa Pathen kithangvah. Anoi langa Pathen kithangvah talou chu la. Abang lai, ka lungsetna hi van sangin asang jo. Twikhanglen sangin athu jo. Nati kha ru mong na bang. Van sang asang jo ka het lou. Twikhanglen sang athu jo jong um lou. Ahilou be ni thu kisei chu na. Loipa khat in. Ama dinga chu nungah khat ka he lhon. Anumei nu cha tei mo ma ye. Khat pa le lungset mama ye. Ahile lungset val behseh ye na chu asei khel jong hi ding ya. Boinu. Ka lungsetna hi khom asangin athu jo. Khenu jong chu nadei mo behseh jeh chu. Heu sei te ka ha ja vale. Hitobang behseh chu kilungset kimailutna chun Pathen abang poi. Tunia sei ta chu la. Jesu toh kicheng masa ve. Na. Jesu toh na kicheng masa ve. Leiset a chomkhat na umpi ding hijongle, Pathen in apha ahen e. An nang dinga apha neipe lou ding ahi. Leiset a ijiu hi, tonsot a ijiu ahipoi. Leiset a umkhompi meimei ahi. Ijiu chu Jesu, tonsot a dinga ijiu Jesu ahi. Jesu toh kichen diu ahi. Na, Bible a chun, van gam nikho kiham a chun, kichen lou kichen sa tapouve ti chu na. Chen lou kichen tapouve, chen lou kichen sa tapouve. Gol banga nomtah lha vai tan ahi ti chu. Hia chu, nungah pha nadei le thohhat in kitai. Thohhatna le kitahna na chunga amai la pha nachan e. Gollhang hinkho jong kitai in, na kitah le apha, nanga dinga Pathen in jong ahin kit pon e. Leiset a, hitobang i kitah uva, chule i phat uva, i chonphat uva, thenna hinkho i man uva le Pathen in bon, nang le kei dinga leiset a in bon neilou chu, tonsot a dinga, hiche leiset a, sanga manlu jo, sana khopi a, sana i neisah piu hi, ichan geiya loupi ta. Akhum sese, kum 1000 vetchil lou ti jo. Asei thei mo e. Bible a lam lou na. Kum 1000 vetchil lou. Anten sei na, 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 na. Henge, amen ta te, u mi jong le. Leiset a mi jong te kipa ta. Kum ta, athu ne ri ve kati nom in na. Holy Land tour kachen chun, Jordan, Israel, Egypt kachen. Jordan a hin, Amman a kachu uva hin, nikhat ka um uve. Ahile, Jordan a kavet nu hi, John Baptist Church toh, ama pina toh, aban kit le, Moses in Canaan gam agaldohna Nebo Mount lai chu kaga vet nu ahi. Chakuna chu bus a kiche ta chu. Vapana hi Mumbai a pana lenna kiche ahin. Ahile, Amman kalhun uva hi Jordan mite ni, pui diu teni chun bus a la, bus a. Cha chu India gam a che ho sese mi 32 kahiuve. Nebo Mount kalhun uvin chun Moses adinna laitah chu Israel gam hi vetna hile, i-ang sung laitah kile tabang. Hia chu Pathen in Moses hi Canaan gam agaldoh sah a, lhung thei talou ahi na. Alhung thei louna jeh nahet vang. Alunghanna sung ajepna jong hintin. Ahivanga Moses Canaan gam alhun a ahile, Israel ten Moses ahou kha ding ahi. Hiche jeh a chu Moses hi Canaan gam hi lhung thei talou ahi. Hiche lai kalhun in chun kalungthim in lainat um tah kati le. Egypt gam a hausatna jouse sanga amite toh thugethei ding, an kilhen a, an pui, an pui a, Canaan gam lut lou pa kagel a na kasah chu. Na. Kalhilou nge. Laimun kalhun chu. Koima hetpi lou cha khat chu. Ahile chakun chun Jordan kan dalha uvin, Jordan le Israel border langa visa hoimo kan kibol, kahung Israel kahung lut tauvin. Galilee gam Tiberia khopi kahung lut uve. Ahile Tiberia khopi chu Galilee gam hi Jordan toh boundary langa hin. Tiberia khopi a kaum uvin chu ni thum tah kaum u ahin. Khoa kipat a chu Nebo Mount chu hilang hitam ta. Ikinung ngan a, ikinung vet le kimu talou e. Kimu pha kit lou ama dan. Ahinla Nebo Mount a pat a chu idin kit a, Israel gam chu ivet na le, i-ang jang lai tah kimu ji ham chu. Chuchun, Pakai in tuisih lengpi tui asosahna Kanaan khoa, abel jong hi akeh tan, neokhat ahel am nalai in. Mihem 5000 vah vahna mun, tui sunga, Galilee dil in a tui sunga ajotna mun. Hilai chu kave uvin. Chule, Pakai Jesu Christan Peter koma, kot he chabi hi nang kape hi, tina mun lai tah jong, aseina mun jong chu kapha uvin. Galilee gam hi gam nom tah ahi. Israel gam kachotna sunga chu Galilee gam tabanga nom kasah ding lou ahi. Hichun Pakai Jesun alennau Galilee gam a Pakai vana kal tai na. Akal pet chu loi hon van lam asang un akap tauve. Jerusalem kulpi kulpam lama thi ahi. Hijongle achaina Jesun seijuite toh kilhahna chu Galilee gam ahi thotho in ahi. Mihem 5000 vah vahna jong, thil kilou abol masat penna jong Galilee gam mama ahi. Galilee gam lop dan dan chu. Pakai, hilai mun kalop ding chun thanom um ta kati le. Ipi dinga thanom um ta kati ham? Agam anom in ahi. Gucha lacha kiti um pon ahi. Atheng lou kiti um pon ahi. Thoukang jong um pon ahi. Thou jong um pon ahi. Akidan ta dan chu. Jun tha ne ding lou lai jun kitha hi. E tha ne ding lou lai kitha hi. Lampong lamning la a, lamvai lai lai chu, i jun ki, e o la hi, lamning lampong lai mu le jun ki mo ka to lo hi. Amo la chu ti lo hi. E jun a bol kha le ne ki men le le. Le thil num hi. Lai mun a chu, e ho jong jun ho jong. Jun ning e ning jouse. Apo ro va bol chung langa gam gola. A tha ju ju hi. Galilee le lo khu thengsat nen kiti mong mong kipan lou. Eon bang, kalung la hi nen paina ni nei na. I gam u hi climate jong, environment jong, phalou ahi ta ne. Eon jong kidam thei ta lou chu. Na. Hia chu lai gam chu kanom kasa vava jeng in e. Jildoh tampi kanei jeng e. Kaloi ho vang chun bep nom nom, ahilou vai le lim kila ding bou ve kei vang chun. Amun tatu ta study kabol in Bible thu kitah kitu ahi na. Study kan bol tau pe. Pathen in lungset in, Pathen in umpina ho hi kidang kasa ne. Avel a le lungset kita lou ding kati a chu na. Tun vang khatvei kache nom kit mama jeng in. Nga vei, gu vei, som vei kiche, kiche, kiche ponte kati nalai chu. Pakai, nalenna Galilee gam, vang hi vang a nom a, namite dinga van khopi nasemna chu, ichan gei nanom tadem na. Pakai, gam a dinga, khonung a dinga, thanomna eipeh ve ve. Hichun kipah man lim tai nei ve. Na. Isanna diuva chu, pa lungna mi bol diu ahi, ilungtup mi loi molso tete diu ahi. Kahung uvin, Haifa kan jot pauvin, Jerusalem lam kan ho pa kit tauvin, ahivangin Bethlehem langa kaga kit in ahi. Bethlehem hi Palestine gam in ahom ahitai. Bible a vetna le Judah gam ati chu na. Ahivanga khung tua khu boundary kisem a le Palestine chu. Chu Bethlehem khu Palestine ten Yasser Arafat in ana tup chu capital chu Jerusalem chu. Hatah a ana tup chu ama thi ta chu. Hichun amaho Israel ho, Jewish mi ho hi Bethlehem a hung lut thei pouve. Pakai Jesu penna ka gam un. Pakai Jesu Christa thina Calvary mol, Olive mol, Gethsemane, taman ka ga chin. Tuni so chu mi, hiche akivetna nikho ma hi, hiche nikho khoa chu kiche hin, eiho sese kikon, vannoi leiset pumpi a tuni so jouse na vet u ahi. Jesu Christa cross a kitunna pa ka mun chun ka kap tan e. Pakai, chonse kei dinga nahung thina mun. O, tunin ka khot tan ka thangkhat tai. Pakai, na ve se ji na. Ichan a nei ngailutna kati. Ka kap in ahi. Kei mun a kap ding ka nei ngaito pha tapon. Alangkhat in ka loipan eina kap in, kakipah mama jeng in. Memorial lentai koi pe. Ka phone a jong aum intin. Ahile. Chunga chu sot a kikap thei lou chu. Mi tao chu mi tuni so mi pan ban na. Kei jong kan chala ka kap vang ni bou chu. Chua kona chu Dead Sea lam kahung, Dead Sea kavet jou teng un Egypt gam kahung ta. Dead Sea lam a kahung uvin, kakisel uvin. Apuin asei tan, ken pal kanei nei dan chu. Dead Sea gam kisel a kipan ta ka pal kicha. Damsel ka damsel ta. Ka tohpeh le nin pu he, ka kin nong di chat bou chu. Dead Sea chu khel thei talou. Tahi, nom ta lekha sim thei. Tui thi, sap ten, la ni sap ho pan na bei Dead Sea, ana ti, ana la chai chu. Ahivangin Dead Sea chu Israel ten, Sot di sot tu khonung in an khul doh ka khul doh tauvin. Thil man lou pi tah tah um tan e. Dead Sea Scroll kiti. A kun lang na. Lang ka ga pha kit lou. Gal a kun hi vetsah uvin Sodom khopi, ati Sodom khopi vetsah e. Kum 2000, 3000, 4000 che ding ahi ta. Tuni chan in hampa jong keh pon e. Pathen meihal le mi meihal kiti kibang lou e. Eiho ihal u khat le nia hampa keh e. Pathen ahal hi ahi tia ta. Keh talou. Hia chu agam leiset pumpi chi kiso e. Hia chun ka vet a chun. Masangin hiche Dead Sea tui hi, Dead Sea tui hi na. Vannoi leiset a la, the lowest ati chu. Anem nung pen ati chu vannoi leiset a tong pen e ti chu. Atong pen a hia tui kivei le ne ti chu. Anom ma, anom e. Sodom le Gomorrah ten akilensah peu chu Dead Sea chu. Sodom Gomorrah kisumang masanga chu, hiche Dead Sea khu tui thi hilou hi ti chu. Amahon ana kilensah peu. Bible a chu aphun uvin, thil cho thil cho abol uvin na. Tulai a banga test na. Test open, test close ti na. Hitia kibol tabo. Amaho gamlanga chu vannoi leiset pumpia, hiche khanga Sodom Gomorrah khantou dan chun ana sa hi. Amaho phat lai sum hi sana ana mang uvin na. Sana khu agi dungjuiya na. Um dan chu. Sum hi on. Thi menu hi. Amaho hin sana menu hi. Pathen in Sodom khopi asumang a hi, neilanga gou thupi tah tah ho hi, Dead Sea tui neilanga asem mang ahi tan e. Hia hi koimacha lut thei lou. Mi kilet doh e. Hia chu Israel te chu tui noiya lutna thei ding hi ana sem uve. Hichun, eipinu koma chun ken chun kasei. As, Madam, kasei nom khat um e. Sodom Gomorrah hapsatna hi kagel ding le. Dead Sea jong hi masanga Dead Sea jong hilou ding ahi. Pathen in hiche hapsatna ho jouse tunia hi Dead Sea tui neilanga hi asel mang dingin katahsan e. Kihol le kimun te kati. Ama jong chu na ngaito banga scientist ho jong hin akhuh louva amu ahitai ti chu. Hia chu a Dead Sea jong khu, Dead Sea protection jong khu, lotion na, cream lotion kiti aum. Hiche lotion ho khu tulai a tehse ho na. Laiya pa ho tehse ho ba pani ho kimu pen le na. Gollhang tabang bang ni ta. Avun voi ho jong na. Aga pha jeng. Chu jong um e chu lotion. Amen atam atam. Isei sa jong khu, ahaosatna diu ta la. Hiche Pathen thilpeh, Pathen in vang aboh, Israel ten tuni chana ahetdoh lou ahi. Hichun ahuhhingpu le aheopa ahet lou jeh in, Jerusalem temple maiya Muslim temple lentah kisa ahi. Hia chu, chidang namdang ho, ahung khadoh uva, ahung dou tah uva, hiche mite hi, chidang namdang te ho, kenga chutpha um ding ahi ti chu na. Bible a asei pa chu amaho chunga lhung ahi. Muslim te ho jong akai deh pou, aum deh pouve. Amaho jong aum deh pouve. A temple uva Solomon in ana sa ahi. Hichun, tuni chana jong hi, kana bang ati uvin, asunga koima lut louva, pam le bai tao ji ji chu. Jerusalem a kache leu chun, hiche Jerusalem temple a chu lut ding ahile, kana bang na, bang nunga chu, mi ho tao ji, camera kap jong phal lou, phat na kei laiya hi, ka camera chu, ka keu a ka on tho a na. Video a ka on tho a tai ka bol le le tai. Ka me le. Kum cha le bro he to ta lu. Kan kikap doh min. Ahivanga, a khoran na chu Dead Sea tui a. Ka camera ka hahsa pa na chu sio ta. Dead Sea tui a hi pum jong camera jong mobile jong ilhahsa na si kichai jeng. Man thei ta. Ka sopite, Jerusalem kulpi kulpam lama athah pau chu nang le kei dingin tunin huhhingna loupi asoh tai. Eiho i vangpha uve. Amuna hon chan anei pouve. Amuna hon ga anei tapouve. I gel lai le ho hiti vangpha hitauvem ti ho ka ngaito jin ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa nang le kei hichan a eilungset eingailu hinta. Bible a chun mi jouse toh kichamdel a um ding le themna lam chu hada louvin ti chu na. Themna, chonna, neh le don hijongle themna ti. Chule Pathen in na hinkho hi, na kivah hi, government agilou pa, mi lo lou dinga, thil tah na chin tup dinga Pathen in angsunga bohbeh lou hile, nor na beh hila, nam na dinga hi. Hilai Bible a hi ihil jiu hi. Hilai Bible sei poi. Bible thuthem dang tamtah jong ihil uvin ahi. Keiho langa hi nungah khat, nungah kithemsa khat tah hi. Avei che jong le toh som hi. Ivei hi, ivei hi, ache ni ding dola che ding chu. Kimkhat la chu vei na che ya che hi ta. Sem hi jong ta. Na sunga thenglou um chu nang dinga, apotdoh chu nang dinga damna hi chu. Na, ya, ya chu i im jiu chu. I im jiu va, ya cha jiu va, i im uva, silent ye, silent ha. Silent ai ha va, ui che. Sap te ho. America te ho. Are che va le. Forgive me. UK te ho, avei che vai le, excuse me. Japan te ho na che vai le, pardon me. Kuki ho na che vai le, kei kai poi. Ni sa, o vang kile mi thi mo che. Chonset jong hi, ai ma ta kiphong nom lou na. Anui hiu na, adau hiu. Amel se lou ja, na, hi na phu nom chu, amel se, amel se na lai tai phu, kisei lou nom chu. Na. Sunga hi, thenglou, ang po dan ma nom chu. Kei a khu ka view su le. Ka im ta le. Ta ka che lou ye. Na sunga athenglou chu apotdoh a nang dinga nom ding. Na lungthim sunga jong aphalou, um am, cheng am. Sunga jong chu apotdoh a nang dinga nom. Na va, na lam le ta. E kho lai le. Chapa e su ma khu, va che la na sa thei ve. E su tan tan a. E, ka kipa ta le ye, ka kipa. O ki sing, ki lo ki sing yo. Adam lou chun la sa thei lou chu. Lhagao a jong pengthah lou chun, hel lou chun a. Lhagao a hi na nei lou chu, kipa thei lou, na va thei lou ai. Le te na khu, o he no, mi khen na me lang e su ma ma, rek, so hong a thai u e. In tha ro ting le, e kho lai pa, ta pa le chu na hai lang le, en tha ro ai le, tha sa ki le. Tua hi bol diu ta. Bol diu to diu jong le. Asunga hi, athenglou jouse, apot teng le, i thanom a, jo jong kingam jong kingam chai ta. Laisa jong le, nom ahi ta. Keiho la ngai. Pasal khat hi jail a lut in. Nang lom lom jail a, ita jail a nang lut in ja, ti le. Ipi na suhkhel um ham, ti le. Khao ka gu e. Iti khao gu mei mei a chu jail na lut thei ding, ti le. Amang langa chu loi khen um e. Loi gu sanga chu khao gu chu. Ol jeng hi chu na. Choi ka gel teng le. Phat lou nau chu ahi. Hichun kiphondoh ngai jin ahi. Adeh in gamsung uva hi masangin chun pasal le nupi sem, numei phaten ho le chapang hon Pathen ahou u ahi ti. Chulai tah chu mipa ho bang Pathen hou kibol nan chu. Maicham a jong minu te ho lamkai. Mipa kiti mong mong kibol lou. Ahi ti chu. Tulai la vang mipa ho hi, aji ji khat ham tan ahi. Kipa min ahi. Henglep langa hin Pathen thusei a pate nikho a hi thusei a ikom. Ahile, conductor pan, tuni pate nikho hin, pate ho jong la bung khat, la sa dingin ikou ve, tabol kiging lou. Ahivang kiging lou vang vang chu thanom tang lou ve. Thanom tang lou vang, ipi la sa diu ham, kiti kiti u. Ala vang hin pen pa chun, ihet pen u sao te, ipi la ham tile, chapang kei Pakai min sao. Hichu chu thana sao hi. Anung langa te sao chun, misi ma sa nalai. Kilom thu chu, ipi ham, pilhing lou lai hi. Lhagao lama pilhing lou hi. Apilhing lou hi, chapang kei chana sao hi. Pakai na lungset dan dan chu na. Amaho jeh a, cross a Jesu thi ahi, akisah lou hi na. Sohel teng le, kipa um ahi. Tulai vang, Christian hinkho hi sot tan, kum 50, kum 70 hitan na. Christian hinkho hi, khuchan apha ta jeh ahi, bong noi mei mei a ba hi tapouvin ahi. En kum en ham nei tauvin ahi. Tuhin, Upa Pu a bon hi. Naosen lui kisilpi hen lang. Kia den lang. Che che kana, che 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 che. Kinom di na. Kinom talou. Na. Lai ai pau bong hi na. Kipom hen lang. Che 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 che. Kipom lam lou ta so. Mi bo thi di ma ta ti la. Christian hinkho hi. Kum ichan chu ipha uva ahitai. Na, kum lhing, kum piling sa ahitai kiti. En kum, en hum, en ham beta hite. Ti hi chu. Bong noi mei mei a ba hi tapouvin ahi. Hia chu Pathen in athua eipui nau hi. Mo ahipoi. Hiche thenna toh. Kilona ilu, iche, ikhalou. Hoilai mun a jongle. Abang bang hi ngai chu. Kol langa chi kan pu a hilai a chi ni kisu hi. Hilou chu na. Hoiya chi jong le ahi. Christa hinna pa ki hinna hi jing ding ahi. Eini te va. I chon dan u langa he. I kisem dan u langa he. I thanomna pen lou chu khu ni. Khu lai le nunga ho di di jong khu. Aja ja ni kisim ta ta. Khu lai a nunga ho kivan dan. Phai langa ho ka ve le ka ve nom lou kina. To ken deng deng hung van lai. An iu la chom cha ha to kimu di di. Nikum kum a sa langa chu nunga ho ni kut cha kuna kivan nau ani chu. Kum kit la le kha se se rai ta. I kivan nau jong hin Pathen a pon. Hia chu Bible le Paul in mi ho kipelna ding um hi. Na. Ai to chu mi lo, go lo na ga nom chu. Mo kipel jiu chu na. Ta kem dinga tao va mi lo chu gari on to. Mi ta kha jiu chu. Voksa, masa lai nunga ho di di chu na. Asong kho lo la la chu na. Mo chan pha chu. Mi ko va le. Tao kive le kive pe ya la chu. Ko ma o ki mo ji. Anung lang a mo mo chu la. Ai va ko ma chan ko na buipi le chu. Ai ya on mo sa ho ya cha buipi. Kan le chu chu. Pathen deilou kivan na hi. Christian te chondan le Christian te kivan na hi. Isepi diu ahi. Tholan in, gunchu tan pangin, midang kivan na chu chai, mi Christian hina, na chunga Pathen in, na melhoina, na hoina, ama loupi sah dingin bol poupou in. Pathen in nang chunga loupi ta, hiche kipana sangtah in anpe nalai le. Isei thei uva them ding ipouve. Ibol thei uva them ding ipouve. Leiset a ikihet kithemna tam in ahi. Ichonset na mun teng am tina sei thei na. Pakai angsunga va kisei thei tapou te. Chulai langa pastor khat hi thu aseina hi. Akhut ajap le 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 laiya pastor hom khat hi um chu. Chan beh ha chu. An beh na langa conductor pan chang khat. Pan khat la ke ke ta. Haosapa ning da. Pastor pu. Ipi dinga chu namo ve nam. Men tamtah kaso hi nasa ne. Ahile thusei pa chun, ho kei kei dam. Kei kan ve lha hi. Chairman pan hetna bol hi. Kei seina hi, seithem vanga, ikihetdoh thei hi. Vangam nikho teng le vang. Koimacha seithem vanga vangam chang ding talou ding. Maipha vet ding talou ding. Na. Atahpa. Athengpa. Akichiltup pa, akichiltup nu. Ichom u chun. Pakai angsunga chan loupi nei ding uve. Hitobang chan thei ding kigong te. Hitobang thu. Chan thei ding Pathen thangvah in. Pathen eiho dingin aphan e. Pakai eiho dingin aphan e. Minu mipa te ho jong. Pathen kigel kingaito uvin. Naji nacha toh. Dilsuh a. Insunga dinga. Mi lung chunchun a. Pakai koma natao kha tam. Kachate ni neo laiyin, kanu toh hin dilsuh in, insunga dingin taona, kapum pum mi milhing katao in. Kachate ni chu mi tao thei lou la, pai, pai na ve lou ni. Amen, kati ka, kachapa hin. He pa, nei pi na ham ti sa. Hoilai na thu na ham ti. Pra na ko ham. Nang ni neo cha cha nei na laiyin. Huhhing na nei hon lou lai ji hin. Napi te ho, nani te ho, nate ho a dinga jong katao ahi. Chunglama mai kikhen lou nati. Huhhingna thu jong kiseipi thei lou lai chu mo chu na. Ahivanga taopi ding. Masanga thinglhang langa kache ve. Upa ho, nupa ho um chan vang chu na sa ta. Lai pa na dan. Van kya de ta. Kan bol in e, na le ni ba to. Mipa ho hi khong bul e. Minu ho hin la pherese to. Asa to ko ni. Chihak lai chu lungsetna khang hilou, ngailutna khang hilou. Ka loinu khun nao an ba mai le, kei kin ka thu. Ama hun ka vang pha behseh. Nao ma le het doh lou hin chu la. Kei la ka lo so, ka lo vai. Ka thil thu dan dan cha lim kit lo. Ka ha ye liu ta, ai la in kin cha cha na lai. Ai si bia ka kithopi jong la pha e. Na. Sajan in, ajinu Mamta kha Mahal. Cha 12 nei hon ja. Thi inte, ken bot thei lang, ken jong khat beh na bot pi la o. Ai na. Aji ngailut dan. Malai le te hon aji ngailut dan dan na. Amo memorial a min thupi tah tah ma sa u chu. Tunia jong, leiset a chomkhat na jong le. Na het phat u be, gamdang a kona mi na koma hung na lim be la hung a. Ngailu louva, lungset louva. Ba sa ya ve ding, vo ding, kung fu kitim chu na nei ding. Tio bol so bol bol ding. Ai thei pu ne. Chapang hi kisim ding ham. Anu oi sunga kisim a pat a sim ngai. Ka chapa khu lha 8 a kipat a hi a. Olive thao kan va. Taona ka men. Lha 7 le. Taona ka men. Jai Pathen lungsetna chate ni hi dam ahi. Kile Pathen thu thil jong ahet thei. Chate jong pen ba, kum 4 kum 5 hil le ipui na. Na kho kha ri chan su. Anu oi sunga, akijil a pat a, na kho kha. Kipa hen dam thei te anu kiha pa sa ta. Anu ha lunglhai sa. To na nu kilunggim sa. Anu kikah sa sa ti chate oi. Nom tu le su diu. Chom le hi. He chu genthei na sa na tan tai tho vai. I tho hi mo tho vai poi. I tho hi mo hi. Tan tai tho vai. Choi ka ya til le ka sung te. Pathen in eingailut nau e sang ka sa mama jing in e. Hijeh chun nungah gollhang ho jong thengtah in um ngai e. Koima na, nangma chung thu tan ponte, na chung thu tan ding Pathen ahi. Hia hi Pathen in eimu ahi. Min amu lou, min Pathen amu lou ding ngaito hi. Pathen in chunglam a kona eivet u hi. Mihem chate ho hin hi. Pathen ho lam a hinam, ipi ti kisah hinam, ipi ti chon u hinam, keiho u hinam, ka lunglhai na chon u hinam. Hia chu Pa lunglam ati ne. Hiche Pa lunglam hol dinga hi, eihon jong ihinkho pumpi hi, ama a dinga ikipehdoh u ahi. Hia chu Pathen in, hitabang thu hahna ho a jong, boltheina tamtah napeh hi. Hiche boltheina tamtah napeh hi. Neo kisa hin. Nakhon hi lang kitan hen lang. Lakh 10 napeh nge, kiti le nom hi. Lakh 10 sanga men tangkot nanei te nei. Na kemte ni tanu tin. Crore 5 napeh kati. Koima cha nom lou ding ahi. Crore 5 sanga tamjo nanei ahi. Na. Ipi dinga men lhom a ikigel u ham. Christa thisan jal a lhatdam ihi tauve. Achuti le mi men tam ihiuve. Christa thisan a suhtheng a, chulna mamaho, ichan a men tam a, ichan a manlu ahi ta. Pathen in ding uva, thupha sim jou lou eipeh uva ahi, ti geldoh kit diu ahi. Hijeh chun Pakai, nang le kei chunga, natoh hi, amotoh ahipoi. Nang le kei lhagao duchatna, cross a kadang a cha e. Tui du dangchah dangchah ahipoi. Nang le kei lhagao duchatna, apotna val ahi lai a, na val ahi. Kagel kangaito til na kasa. Ahilou te, ei engbol diu ti hi. Thuna na thu kup kup na ahi. Kolgam a jail kaum lai chu. Ei chu Christian missionary kahi ti chu hen chu. Ahivang ka ja da ding Tarzan kiti ko lau. Na ya kha bang Tarzan la. Tarzan, nai Tarzan. Kei ki ja da ding a. Alhao ja kin, ka ngai hai, ta lunglut ta ka ngai a, gospel la ka kisim doh ahi. Tarzan ati ding kin konun, konun, Christa sepai chate, malam novin, Satan gal sa ding konun. Pakai Christa chu, eiho gal lamkai ahile, gal ijo tei diu ahi ama thahatna toh. Na, gospel lesson tin te hon, asa ma action a tho ta. Kilang la Pathen in, Christa kikhel tin chu la. Lai ta ta bula chu, chonsetna kon mangsa te, jouse ka huhdoh ding. Na, amaho, ei ngaisa ho, huhdoh tha re ye. Ei Pathen in, eihoulimpina ho hi, ka gel teng le, mo thu ahipoi. Ama dinga thil loupi tah bol doh dinga, genthei nei thusah ahipoi. Gentheina pang louvin, hitabang thuhil le kin ho jong akibol doh thei poi, akisei doh thei poi. Pathen in chu hi eipeh u ahi. Ka loite ho la kasa pou pou le. Chunglam ka ngaito teng le, chi masa loi le gol le pai te ho, Hoipu Lal Daniel te ho ahin, Evangelist Sangam te ho ahin, ahile missionary, Hoipu te ho loi ahiuvin, ahile kei tongkhom kani hiuvin, gospel lesson team a. Ei chu la va hen pit kihi jongle, amoni ka la masa tauvin, la kasa teng jongle, tin mun tin kamu jongle, kei dingin lou nai ta. Koima helou vangin, ka pum le ka lunghel ni sa jongle, ka kihei bangin, mitlhi ka kitheh ji ta. Hitabang hinkho hi, ka hin man ding lam tin jong ka het lou ahi, ka loi ho vang anomsa tape, chu khopi a, eina ngah diu ahi, eina khut jap diu ahi tai. Ahinla, Pakai, thokit loupi ni le, achi masa ho toh kimuto intin, kipana mitlhi jong lung inte kati na. Kikhuisui diu, ama koma chen diu ahi tai. Chu ka het teng le kilou a loupi ahi tai. Pathen in hitabang chan loupi eipeh uva. O, lhaso pou te, lungchon pou te, lungki pou te, i thona uva, i tahsan nauva, i ngaite nauva, ding det jing u hite, ti i seidoh nom pen u ahi. Seinom tamtah jong nalai intin, jongle, chan sun chai tau intin. Mi ni na seikhel Pathen ngaidam u tin. I seikha ho Pathen boncha diuvin Pathen bohpi tahen. Amen.